Nihin chun i zoh ka duhmi cu we've been yesterday we talk about what the most what the most unpleasant place hmun vialte lak i a zei bikmi a nuam lo cemmi kal duh awk lo cem a simi hmun kan chim i cucu zei dah si tiah cun nizan ah kan zohmi cu zeidah kan chim? Hell tiah kan chim i tlawmpal te nizan kha ka vun dong deuh vak lo i hell timi biafang hi khoika dah rami si tiah cun Jerusalem hi zeidah si tiah cun khua nganpi si. Jerusalem hi Hakha bantuk si ti. Hakha bantuk si cu Jerusalem nih hin hmunthur thletnak an ngei. Zeidah an ngeih? Hmunthur thletnak an ngei ma cu hmunthur thletnak cu an khuapawng ah khan horkuang pi kha um ti khin khi. Horkuang pi mi cu horkuang ah cun zeidah an hlonh tiah cun atu chan holh kan hman cun diaper. Yeah, you know diaper, right? Yeah, inside diaper, they're eatable thing, no? What are they inside diaper? Yeah. So diaper te hna macun uico ruak macun mithi mithi zong an hlonh tawn cun a thurhnawmmi zun ek a thurmi vialte kha ka hin Jerusalem i ummi mi a thongthong nih khan an hlawn i uico ruak zong um cun minung ruak zong um cun a hlan ah cun mika ah hin zeidan rak tuah tawn tiah cun Baal pathian sinah hin rai an rak thawi tawn i rai an rak thawi timi sullam cu raithawi timi cu khi Pathian sinah lunglawmhnak kan tuah tinak khi si. Mah cun zeidan rak thah tawn cun minung an rak thah hna. Minung an thah hna i Baal pathian an rak biak tikah hin zeiin an rak biak ti cun nu le pa nih hin an fale nan rak biak hna. Zeitin an fale cu an biak hna ti cun hi ka fanu hi selaw mah ka fanu hi ka hi Baal pathian biami ka si siah cun mah ka fanu in ka biak siah cun Baal pathian biakṭheng ka tuah lai mah cun amah hi ka thah lai. Amah hi ka thah lai i amah kha ka zei lai ka khangh lai mah ka khan mah ka fanu khan kha Baal pathian mah ka fanu hi kan pek i mah cun ka cungah hin na lung i lawm ko na na cungah ka tuah sualmi vialte ka ngaithiam ko ka ngaithiam lo mah ka fanu te kan pek ve ka ti le amah kha thah le ma khan mei in ka khang lai cucu Baal pathian an rak biak tawnnak si fiang ma i an fanu le an fapa le hna kha an rak thah hna i ma cun hika hin Baal pathian an rak biak i minung khanghnak ruak khanghnak zong an hman hmunthur saruak phunphun kha hika an rak hlonh hmunthur a tam tuk tikah khan makha hika hmunthur an hlonhnak saruak uico ruak a phunphun a thu a theng an hlonhnak si caah khan zeidah um tiah cun tholung a um. Tholung a um cu tholung lakah cun cu tholung a ummi hmunthur an rak hlonhnak pe cu mei nan duah i zeidah kang peng mei a kang peng mei a kang peng mei lakah khan zeidah um rih tholung um hika kal i au hmanh nih an duh lo kal duh ding zong khi si lo ruak va hlonh le hmunthur va hlonh lo khan ṭuanvo ngeitu nih khan hmunthur le ruak kha an va hlonh i an hlonh a cang le khan an rak kir takmi ahohmanh nih kal an duh lonak hmun a si fih zong a nung ṭih zong a nung cun mi zong an thahnak hmun a si miruak zong an khanghnak hmun a si ruak zong an hlonh saruak a phunphun a thu theng paoh khan hlonh i mah cu a thu a thengmi lakah cun zeidam te cun zeidam tawn tholung cun maka tholung umnak hmun kha hmunthur a tampi te zei nan khang te cun mei nan khang mei kha khu peng al zungzal mei kha al zungzal ma cu mei almi lakah cun a pawngkam ah khan zeidam ṭhan rih tholung an um hihi hmun hi ahohmanh nih kal an duh lonak hmun a si i Jerusalem khuapawng a fawinak cun sipin nihin i sipin hmunthur hlonhnak horkuang kha hohmanh nih kal duh lonak hmun hmun vialte lakah hmun fihnung bik hmun vialte lakah hmun nuam lo bik hohmanh nih kal an duh lonak hmun kha Jesuh nih khan a lak i zeitindah hman te cun hell ti a hman a fiang ma i hell ti a hman i hell timi biafang hi khoika in dah rami si tiah cun Jerusalem horkuang. Jerusalem khuapawng i hmunthur an hlonhnak horkuang in a rami biafang a si. I a sullam cu a sullam cu ahohmanh nih khan hell kha an hmuh bal lo caah khan ho nih hell tal an hmu bal ma? An hmuh bal lo caah khan an hmuh bal lomi kong va cawnpiaknak ding caah khan zeidah hman a hau? Hmuh ciami hmunhma kha lak i tahchunhnak an chim a hau. A fiang ma? Cacun nihin ah Bible ca nih a timi cu hell ah hin mei a mit ti lo, cun tholung an thi lo. Tholung umnak, mei umnak, fih a nung tukmi mei lakah zumlotu vialte hi Bawipa nih an hlonh hna lai a tiah a ti tikah hi Jerusalem khuapawng i hmunthur hlonhnak kha si loin makhanak i ṭih a nung deuhmi hell hremhmun kan fian khawh nakhnga ding ca tu ah Jerusalem i ummi hmunthur hlonhnak horkuangpi tu kha tahchunhnak a lak a chim khi si ti kha vun chim ka duhmi si. A fiang ma? Ema cun zeitluk hmanh in hell hi chim thiam u selaw hell cu ṭih a nung tuk mah lawng umnak si cun tholung an thi lo mei a alh zungzal mah lawng bak i hacang rialnak hmun a si ti halnak rawlṭamnak hmun si tiah kan ti zong ah hin hell taktak kha tlamtling tein a kong chim khawh si lo. Khi kan holh nih khan a zo lo, kan biafang nih khan a zat lo, a ruang cu hell hi ṭih a nung tuk, fih zong a nung tuk, tuksum tuk a si caah khan minung bia nih a zawh lomi hmunhma si ti lawng khan ka bia ka donghter. A fiang ma? E, i pakhat te vun zoh ka duhmi cu hell hi ho ca dah ser si tiah cun Satan le a zultu hna ca ser si. Ho ca dah ser si? Satan le a zultu vialte hna caah hell hi ser a si. I Satan cu zeitluk in dah ṭhawn tiah cun Pathian changtu si a fawinak in. He is very powerful. A ṭhawng tuk. Thil tam tuk a tuah kho vemi si. A lianngan tuk vemi si. Amah belte honak an dah a hme deuh. Pathian nak na hme deuh. Nihin i kan umnak vawleipi hi a ho nih dah tiah cun ho nih dah uk? Satan nih ukmi si. Nihin vawlei hi. Mah ca cun Satan nih ukmi vawlei ah ummi kan si caah nihin kan vawleipi hi ho nih dah uk? Satan nih uk. Satan nih uk kan ti tikah Satan nawl in thil a cang dih ka tinak khi si lo i Pathian nih khan Satan kha uknak nawl a pek. A caan a zat rih lo caah khan amah kha hrawh dih cikcek a zat lo caah khan Satan kha a khunyi a pek ve i a duh paoh i cawlcanghnak nawl kha a pek ve i vawlei hi amah kut tangah a um i cu amah kut tangah ummi Satan cungah cun hodah um? Pathian um. Satan kha ho nih dah control? Pathian nih control. Vawlei hi ho nih dah control? Satan nih control. Nan vun theithiam ma? E, cucaah cun nihin i fanu le fapa vialte hna hi vawlei cung a ummi fanu le fapa nanmah bantuk mino tete hi an umtu, an cawlcangh, an sammeh, an thilhruk, an design, an acting vialte hi ho he dai lawh lai tiah cun Satan he an i lo mino vialte hi a cheu cu tattoo ni suai hika hna hin rul hna rul hna ni suai pakhat nu cu khual ka tlawnnak ah pakhat nu ka hmuh mi dawh ngai si bawngbi tawite hruk kan jean ai hruk i a piat mi te a vangri tiang te lawng simi kha ai hruk ban zong kha ka tiang a hruk i midawh mi pumrua ṭha si hika a phei ah hin rul bak suai a phei ah hin rul a suai ti zong ah cun ai dawh ngai mi kha lo nain a pawng te mun zoh ahcun maka a phei suai mi kha zei si rul khatale a rul khatale zei dah suai ṭhan rul bak kha suai cun hika lei hi nungak sana hika a ziah dih hi hika a ziah dih i hika hi keimah bantuk khan a ziah dih i hika cung a sam khat hin ai thlah ai thlah i ka le kha kawng dih ziah dih sam khat in ai thlah i hika zawn a kawng mi ah khan zeidah ṭial tiah cun det tiah ṭial hi hi a bek bak ah hin tattoo khan det tiah ṭial det timi cu thihnak te kha a cabek kha a zi a zi a zi a ka lei cu thlak dih nungak dawh bak si nungak no te si a pheiphei ni zei dai suai rul ka ziah dih ka zei dah ṭial thihnak ti ai ṭial Ka chim duhmi cu a mui zoh tikah khan khuachia bak khi si. Cun a cheu cu an hnar hi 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 an hnar tha ko mi hi an cik khi. An zei hi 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 An cik ko cu hi. Hika an cik i hnar ṭha te ngei ko mi kha hi an thlongh. Ma cun hnar te te khi tin an tuah cun hika hnar ṭha ko mi hi hi an thlongh hi hi an thlongh. Hna lo bak khan an um. An hmur kha an lei hi an chuah lei hi ṭetter khawh a si cu na lei hi an lei khan cheu an lei khan cheu an cheu rul lei bantuk khan an tuah hi an thlongh hi an thlongh hi an thlongh. Hi ma cun hi kaan cal bo hin hi kaan cal hin ki ki an khohter. Ki an khohter timi sullam cu atu khin na cal hi dawpnak khin nifate va dawp law tin va dawp va dawp va dawp law ki bantukin a bomi chuak ko lai. Tisa duh paoh in pung ṭhuin khawh si. Hika khan an cal kha hi an cal cuar kha an dawp an dawp an dawp an dawp zing zing fate zanlei fate an dawp an dawp lengmang i cuar bantuk nawngṭol bantuk kha ki bantuk kho kan ki khat ki hnih kan an khohter an lu hi an boter dih. An hmuhnak khan cheu an leinak khan cheu tihin an tuah dih ma kha an i sua i an mui zoh bak ah hin minung mui kha an hloh i saram mui keng lak khan an tuah. Rul mui hna an lo. A zoh ah hin rul hna he an i lo. A sullam cu kha pawl kha zeidah an tuah duhmi si tiah cun vawlei an tlonlen chungah hin ho mui keng usih ti dah an duh? Satan mui keng usih ti khan duh. Zeiruang dah Satan mui keng usih ti an duh tiah cun vawlei hi ho pennak tangah ummi na si? Satan pennak tangah ummi si. Cucaah nannih zong nan hngalh loin nan tuah sual lo dingah ka duhmi cu tattoo i suai ve le khi hot tuk i um ve le cun taisawm hika hika bantuk taisawm ah hin rullu a cuangmi ruro a cuangmi nan hmu bal ma? Omaka kha rullu a cuangmi si lo sile miluruh a cuangmi hna kha an i tuah. Cun a cheu cu an nun ko bu ah hin an lu hi luruh lo lak bak in design an suai. An tuah hi hi. Luruh he an nun ko lio bu ah hin an lu hi luruh pungsan lo bak khan pung khan tun. Cutluk cun Pathian nih a tuahmi thil hi hrawh an i tim i anmah design bak khan khuachia design, Satan design, Pathian thil sermi kha zeidah an i tim? Hrawh kha an i tim. A ruang cu vawlei hi ho pennak tangah dah um lio si? Satan nih a duh paoh in a tuah lio caan a si. Zeiruang dah Satan nih vawlei hi a duh paoh in a tuah tiah cun Pathian nih zeidah Pathian nih zeidah piu khunh a pioh i na duh ning paoh khan caan tawite kan pekmi chungah hin ti tuah law minung hi hrawk chun tuah hna law lem tuah hna law na lem khawhmi kha cu nangmah ta an si lai i mah lakah zumh awk tlak tein ummi fanu le fapa kha ka zei keimah ta an si ve lai tiah a ti. Satan nih he tiah mino vialte hi a kan hlen i a kan lem i amah pung a kan tun lio cu amah khua sami kan si ti kha thil na hruk tik zongah bawngbi na hruk tik zongah na sam nai meh tik zongah kei hi Satan lem khawhmi ma ka si maw Pathian lem khawhmi dah ka si ti kha bia kha nai hal peng lai ti kha tuchun ah thazaang tawite pek kan duh takmi hna si. Cucaah cun vun zoh ta ka duhmi cu hell hi ho ca dah Pathian nih a ser te cun Satan le a zultu khuachia pawl ca a sermi si. Satan cu a cak tukmi a si caah Pathian a vun changtu a cak bik cu Satan a si i cu a cak tukmi hremnak ca i tuahmi a si caah zeitluk in dah fah lai ti a fiang ma? Tahchunhnak ah minung hremnak ah Pathian nih a sermi siseh law a fah ning hi tlawmpal te a zia deuh hnga. Atu cu Satan hi ho ca dah Pathian nih a sermi si? Ho caah? Satan le a hnuzul pawl caah a tuahmi a si. Nangmah na kal ve lainak a ruang cu Satan kha zeidah nai serh? Pa ah nai serh caah Satan kha pa ah nai serh. Satan minung ah nai can ve caah na pa kalnak ah khan hodah kal ve hau? A fa le a zultu na si siah cun na kal ve hau caah Satan kalnak hmun in na va kal ve lainak a ruang a si. Cucaah hell hi ṭih a nung tuk, a fak tuk, kal duh awk a si lo tiah kan chim lio ah hin kan hmurka nih a zo lo, kan biathiammi nih a zo lo, pungsan tahchunhnak kan lak zong mi kan lakmi zong nih khan a zei lo, a zo lo. A ruang cu hell kha ahohmanh nih kan hmu bal lo. Ho lawng nih dah hmuh? Amah Pathian lawnglawng nih khan a hmuhmi si. Amah nih kan hmuh bal lomi thil kha vawlei cung a rung ṭum i minung sinah chim tikah kan hmuh lengmangmi, an rak hmuh lengmangmi Jerusalem minung nih kal an duh lonak an ṭih tukmi hmun kha tahchunhnak a lak i a hrilhfiahmi khi si ti kha chim ka duhmi si. A fiang ma? A fiang ma? Cun Jehovah Witness pawl nih hin hell hi a um lo ti an ti. Jehovah Witness nih cun hell cu Hebrew in Sheol tinak si, thlan si ti an ti. Zei si an ti? Thlan a si. Kan thih tikah kan pum kha khoika dah chiah a si lai? Thlan ah. Makha thlan vui na si khan na zatla na dong cang. Thlarau um ti te hna hi lih si. Cun na thih hnu ah hell ah na tla lai ti te hna hrokhrol si. Thlan hin kan nunnak hi zatla na dong. Thlan pin in nunnak um ti lo tiah Jehovah Witness pawl nih he tiah an chim ve. Cu Jehovah Witness pawl cu khuachia nih a hmanmi hna a lamkaltu an si ti kha chim ka duhmi si. A fiang ma? Mi zeimaw nih hell a um lo an in ti hna si ahcun mi hrokhrol bak a si. Pathian bia a dotu, Bawipa dohkalh in bia a chimmi an si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lai lo. Hi tuchun ah vun langhter ka duhmi cu nizan ah khan Nizan ah kan zohmi cu Jesuh nih zei kong le chim tiah cun hell kong a chim i hell i kan luat khawh nakhnga ding caah kan nunnak i a nuam bikmi ngeih kan duh bikmi cu zei dah si? Kut le ke le zei mit a si. Nizan i kal kan nunnak i kan duh cemmi cu kut le ke le mit si. Tahchunhnak in kan hal ta hna lai. Hodah vung dir lai te cun okay, just come. Kha Kan fanu vun zoh law me hi kut a ngei ti. Kha na kut hi cawk ding in in hal hna selaw hi two hand, okay? Na kut pahnih hi cawk in hal hna selaw ah vei na kut te hi cawk kan duh ko khi ka fanu kut a ngei lo i tahchunhnak ah si lo sile thil ka herh i na kut hi zeizat in dah na sian hnga ma pahnih te hi kan tan lai fak lo tein kan tan lai i pahnih hi zeidah dah na sian lai tabo ah ta inn ngan pin thleng thlen na siang lai ma ha so ne na kut hi ta inn ngan tak motor tha tuk he kan in thlen lai siang lai ma ayo wow Ha a ruang cu kut kan ngeih lo ahcun kan zei kho ti lai lo, kan nung kho ti lai lo. Cucun na mit hi ta zeizat dah zuar na sian lai, suang lai ma? Siang la. Kan ke ta zeizat kan sian lai, siang lai ma? Siang hlah. Hi kan kut le kan ke le kan mit hi tan phu phiat awk ṭha ma? Van kainak ding siseh law Jesuh nih zeiti? Van kainak hnga ding si ahcun nan kut kha zeiti tan ko u ti. A pahnihnak ah nan mit kha zei ko u ti? Khoih ko u ti. A pathumnak ah nan zei kha tan ko u ti? Nan ke kha tan ko u ti. Minung nih kan herh bik cemmi mit le kut le ke tan ngam hmanh khan khoika dah kan kal ngam ding si? Van kan kal. Van kalnak ding si ahcun kan kut kha kan zei ngam ding si? Tan ngam bak ding si. Kan ke zong kha tan ngam ding si. Zeicah tiah cun sualnak kan tuah tikah hin sualnak kan tuah tikah zei in dah sualnak kan tuah? Kut le mit le zei in ke in sualnak kan tuah caah sualnak kan tuah ruangah khoika dah kan kal lai? Hell ah kan kal lai. Siahcun hell i an kaltertu hi na kut le na mit le na ke an si siahcun tan dih hna. Mah cun kut le ke le mit na mit kha na zei lai? Suk na khoih lai. Mit lo bak in khua na sa lai. Na kut kha na tan lai, na ke kha na tan lai. Na kut na tan, na mit na khoih, na ke na tan i van na, na sual ti lo ding i van i na kai hnga ding si ahcun tan kha kan zei awk dah si ti? Tan kha le khoih le hlonh kha kan ngamh awk a si ee ti. Zeiruang dah kan ngamh awk a si ti cun hell kal kha zeitin um caah hell kal kha ṭih a nun tuk ca le van kai kha a nuamh tuk caah na kut le na ke le na mit khan van kha cawk khawh siseh law na cawk ngam ding kha si. Hell kha hrial khawh siseh law kuttannak le ketannak le mit khoihnak khan hell i na zamnak hnga ding na luatnak hnga ding si cun na zei awk dah si ti na ngamh awk a si ee ti a fiang ma? A fiang ti. Mah nih a langhtermi cu hell ṭih a nun zia kha a langhternak si. Kha kan sifak ko nain hi kan ahohmanh mirum nan um lo, okay? A rummi nan um ma? Maw a thli den mirum hoi nan rak um sual maw? According to my understanding, okay, ka fian ning ahcun kan dihlak hi mi zeidah kan si? Sifak lawng te kan si dih. Kan umnak zong hi inn menmen tete kan eimi zong hi rawl menmen kei tuzing hoina le phet do ka ei ko cu. Nannih cu sa zong nan ei kho men nan tuzing kei zeidah ka ei te cun le phet to te do le phet to le buh do ka ei ko cu. Because I'm poor. Okay? You understand? Nannih cu rum zong nan rum kho men, sa zong sa peng zong nan ei kho men, but I'm poor. So tuzing kha zeidah ka ei te cun le phet to ka ei. Nan Pathian ka lawmh ko, rawl paoh ka ei ah khan kei cu ai lawmmi ka si. Okay? Nannih can nan si ve ma? Nannih cu sa ei ah nan kah tam deuh nan ei, sa ei lo ah nan zai. Kei cu makha ka si lo. Kei cu rawl ka ei tikah hin ka or in ka ei lo, zeinak ka ei, ka thinlung in rawl eimi ka si. Nannih or in ma nan ei ma thinlung in? Makha or i rawl eimi kha a min ah mi or khu. Ya, mah ca khan rawl na ei tikah zei nan ei lai lo, na or in na ei lai lo, zei nan ei lai, na thinlung in na ei lai. Okay? Thinlung rawl ei timi cu meh nan ngeih le ngeih lo kha na theih lai i lunglawm tein um si cun Bawipa na ka pekmi rawl kha ka damnak ca si tiah lunglawm tein na ei khawh si cun ka kha thinlung rawl ei mi na si. Okay, kha cu subject dang si vum ko seh. Van kai hi a nuamh tuk ca le hell kal hi ṭih a nun tuk caah van kan kai khawhnak ding a si hell kan luat khawhnak ding a si siah cun kan nunnak i kan herh bikmi kan zeizong kha dah tan kan si kan kut le kan mit le kan ke zong kha hlonh le kan ngamh awk khi si ee ti cu tluk cun Van kai hi a sunglawi i hell kal hi ṭih a nung. Amen. A fiang ma? A si ahcun tahchunhnak in kan kut kan tan chun tuah lai. Naam lo kuttan cu ṭih duh hlah mu. Kha na mitthlam khan na mitthlam khan van um law na kut kha van i tan. Na tan dih maw? Na thinlung khan na mit kha van tan, tan na, na ban kha van tan, na tan dih maw? Kha tan dih maw? Sizung ah na kal i sibawi te nih fak lo tein an in tan i na ban a dam ṭhan. Tan dih cang maw? Kut na ngei ti maw? Allah har bak ti. Kha tlawmpal ah na mit kha vun khoih ta rih, sizung ah kha vun kal ta rih. Kha sibawi te nih na mit khan in khoih kha tu cu mit na ngei ti maw? Ngei ti lo. Khe pakhat tang rih. Na ke kha kan vun kalpi ṭhan i sibawipa ka mit na ka khoih dih hnu ah ka ke na ka tan dih kut na ka tan dih hnu ah ka ke zong hi tan lalo ko ka ke nih sualnak ka tuah dah sual lai i hell ah ka kal sual lai kha an in tan cang maw? Tan kha atu cu zeidah kan ngei ti lo ke le kut le mit ti te khan innchung te khan um law na ṭha deuh maw? Mi ṭha deuh ah nai cang maw? Na ṭha deuh ma? Kha na mit vun au dih cang u. Kha atu cu kut le ke le mit le kan ngei ti lo. Mah khan ta mi ṭha nai cang maw? Na ṭha deuh ma? Kha siah cun kan vun hal hna lai i na zawt ah maw na ṭhat deuh, na dam ah dah na ṭhat deuh? Khi na thinlung put kha na zawt ah maw na ai puan deuh maw na dam ah dah ai puan tlawm deuh? Biadang na zawt ah maw na ṭhat deuh maw na dam ah dah na ṭhat deuh? Kan zawt ah maw kan ṭhat deuh kan dam ah? Kan dam ah maw kan ṭhat deuh maw kan zawt ah? Kan dam ah kan ṭha deuh. Voikhat cu ha voikhat cu putar pa khi voikhat cu ruak ruak hum ah kan kal i hika i kan chairman rak simi hika i nan siamah ci tlem ku a pa le te pawl he khan ruak inn ah kan kal. Ruak inn ah kan kal i kong ṭin pa khan khika inn thlang kan ṭinnak lam thlang te khan tarnu le tarpa an um. Tarnu le tarpa an um i ka vung kal i tarnu le tarpa kha an kut ka vung tlaih hna. Tho hmanh. An kut ka vung tlaih hna i an ban tin ka tongh hi an ban ti ziah ka pa hi na ban ah tit um ti lo hi ban ka vun hlim hi na ban hi ruh lawng sang hi ziah tit um ti ṭung lo ka van ti kha na thi deng cang hi tiah ka ti ma kha patar pa kha an nu kha dir ve thi deng cang hi ka ti ma khan ka halmi cu thi law vancung khua na kai lai maw tiah ka ti Kha thi ding nai cang hi tit um ti ṭung lo khoi. Thi deng cang ko hi ta ruh lawng pei si cang hi khap na fiang maw tiah ruak ka ṭin pa cun inn tual ah ka vung kal tual par ah khan ka vung ti an nu kha khan a dir a dir i a ka lehmi cu ka no lio ah cun ka thinlung rak fual i ka thinlung rak ṭha van ka kai lai ka ti nan ka tar deuh deuh i ka thin tawi deuh deuh ka tha zor deuh deuh ka chia deuh deuh ka ai puan tam deuh deuh atu hi cu van kai ka ngamh ti lo ee ti Kha a dam lio maw a ṭhat deuh a tar hnu ah? A dam lio maw a ṭhat deuh a tar hnu ah? A, a no lio le a dam lio ah a ṭha i a, a zai tuk. Atu hi nan ruahnak ah ka upat tikah cun ka ṭha te lai nan ti ti. Sima ka upa lai i ka ṭha thluahmah lai te nan ruah i lih lawng te si. Nanmah nak khan nan siangmah ci te pawl khi an hung upa deuh. Amah zong khi hal law a no lio nak atu ah khin a ṭhalo chin lengmang lai. Atu nak khin zeitik ah dah va ṭhat lo chin lengmang le cun a va tar deuh tik a keng han a ṭhat lo a kal khawh ti lo ahcun ai kha puang lai minung cu pakhat hihi nan siate zong hi atu cun an dam hi an i dawh an ṭhawng i an ṭha tuk tlawmpal ahcun an hna kha ṭha lo zeitin ee zeitin ee te thang deuh na chawnh na aw chawnh thang tuk kan upat deuh hin kan zei chin lengmang kan ai puang chin lengmang kan ai a puannak a ruang cu kan duhmi kha kan tuah kho ti lo Kan duhmi kha kan thazaang nih phan ti lo. Kan kan hliah zong a fak, kan khuk zong a fak. Mi nih kan bia an ngai chin lengmang lo tikah kan zei chin lengmang? Kan ai puang chin lengmang. Kan a kan ṭhalo chin lengmang. Minung hi kan kum a hung pat deuh hin kan ṭha deuh rua lai kan timi kha ṭha nemmam lo. Mah ca cun ka kut ka tan lai i kan ṭha lai kan timi kha kan ṭha hlei lai ma? Ṭha hlei hlah. Na mit kha i khoih law na ding hlei lai ma? Na ke kha tan law mithiang ah nai cang lai ma? Cang hlah. A si ahcun sizung ah kan kalmi kha sibawipa kha kan auh ṭhan lai i ka kut ka bunh ṭhan kan ti lai kha kan kut kha kan i bunh ṭhan cang ti. Cucaah cun kan kut zong hi tan u selaw kan ke zong hi tan u selaw kan mit zong hi khoih u selaw kan ṭha hlei lai ma? Ṭha hlei hlah. Minung tampi nih hin kut nih thil sual a tuah tiah kan ruah. Pakhat pa cu zu a ri i zu ri i an nu hen i si an nu kha pho tiah bengh. An nu pho tiah bengh i zu a vun din ti lo te khan ai ngaichih tuk ka kut hi nga mengmau yai de lephoa nga phiam me kwa tiah ti a thin ka hung tuk kan nu ka dawt tukmi a bengtu kut hi kan herh lo ti na mai lak i sizung an kalpi i ka telo te khan um ko Nain a ṭha hlei ma cu pa cu? Ṭha hlei hlah. A van ṭha pakhat lawng tanmi kha a panga te zong tan sila a ṭha hlei lai ma? Ṭha hlei hlah. Zeiruang ah ṭhat lai lo tiah cun Mathai dal 15 caang 19 ka van zoh ta hmanh u. Hika han kan van zoh ah ka van rel ta Mathai caang 15 Mathai dal 15 Mathai dal 15 19 Kha kan hnu na vun ka zulh lai. Kha Mathai dal 15 caang 19 zeicahtiah okay vun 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 ka zulh zeicahtiah thinlung chung in ruahnak ṭhalo, lainawnnak, nupa sualnak, vacung paduhnak, nupa sualnak, firnak, tette hmaan lo, volhpamhnak hna kha an chuak. Kha kan thinlung chungin zeidah chuak? Zeidah chuak? Ruah, zeidah chuak? Kan thinlung chungin ruahnak ṭhalo pakhatnak a chuak. Kha vun rel ta hmanh u. Pakhatnak ah zeidah chuak? Ruahnak zeimi? Ṭhalo. Cun tah pahnihnak? Ha? Zei ah? Okay, good, good, good. Lai nawn nak cun ta pathumnak ha Nupa sualnak, cun zei firnak, a fawinak ka ṭial lai i lih chimnak kha. Hun ka zul ta rih hmanh u caang kulnak hi thil hna nih hin minung cu a thurter hna. Kha minung a thurtertu hi zeidah si tiah cun kan lungchung na chuakmi zei ruahnak ṭhalo, kan lungchung zeidah chuak lainawnnak, kan lungchung zeidah chuak nupa sualnak, kan lungchung zeidah chuak firnak, kan lungchung zeidah chuak lihchimnak. Ruahnak ṭhalo cu ruahnak ṭhalo cu kan thil nih kan ruahmi kha si. Lai nawn lai na nawn tikah zeidah na hman? Lai na nawn khawhnak hnga ding ca zeidah na hman? Kut, cun zei? Mit, cun zei? Ke. Nupa sualnak na hman na tuah khawhnak hnga ding ca zongah kut, mit, ke. Na fir khawhnak hnga ding ca zongah kut, mit, ke. Lihchimnak tu ahcun mit le kut le ke kha va hau lo, na ka kha na va za hnga. Nihin ah minung nih kan sualmi vialte hi a tam deuh cu zei in dah kan tuah? Kut le mit le ke in kan tuah. I cu kut le ke le mit le kut le ke le mit in kan tuahmi sualnak ruangah cun khoika kal ding dah kan si? Hell kal ding kan si. Cucaah hell in na luat khawhnak hnga ding caah sualnak a tuahtu na kut, na mit, na ke kha tan law van kai ṭha deuh ee ti. Eh, siahcun naam kan i lak i kan tan. Naam kan i lak i kan tan tikah kan ṭha hlei ma? A zual tu in kan zei chinchin? Kan zual chinchin. Zeicahtiah cun lainawnnak, nupa sualnak, firnak, thil ṭhalo vialte hi khoika na rami dah an si? Zei na ram in si? Thinlung chungin a ram in si. A fiang ma? Na kut na tan zongah na thinlung kha a zei ṭhiamṭhiam lai, na thinlung na ruahmi thil ṭhalo kha a zei ṭhiam lai, a chuak ṭhiamṭhiam lai. Na ke na tan zongah, na mit na khoih zongah na thinlung kha Jesuh nih a thlen lo a si siah cun na zei lai lo, thil ṭha zeitik hmanh ah na tuan mi ding ah nai cang lai lo. Cucaah na kut na tan, na mit na khoih, na ke na tan zongah van ah na kai kho in miding ah nai cang lai ma? Nai cang lai ma? Zeidah hau ti cun kan thinlung le kan ruahnak kha Bawipa nih a zeidah hau? Kan thinlung le kan ruahnak kha zeidah hau? A thlen hau. Lungthlen, lungthlen nan thei ma? Lungthlen ti cu zei ti si? Lung lungthlen ti cun thei kho ma Thomas nang? Ha? Lungthlen na thei kho ma? India ram ah voikhat cu hnalung yoga a ngeimi pakhat um i sibawi te nih khan an san i vok nganpi pakhat an lak. Vok nganpi pakhat an lak i a paw hrawng vialte kha a hmul kha ṭha tein an ziah dih. Hmul kha ṭha tein an ziah dih. Vok kha drip an thlaih. Drip an thlaih i mehse an chunh i vok nganpi cu sumruk hrawng khi si a zak pathalpi khan operation khan chung khan an luhpi. An luhpi drip an thlei i thilo te khan an tuah i a paw khan hlai. A paw khan hlai a nungbu te khan a hnalung kha an lak. Vok hnalung khan lak i a zawmi hnalung a ṭha lomi minung hnalung ah khan an bunh. An hneksaknak ah khan mu a awng min hnga maw awng min lo tiah vok hnalung khan lak i minung hnalung ah an bunh. Cucu tadinca khan an chuah i a hmanthlak he tadinca a chuakmi kan chimhmi hna ka si. I macu mizaw pa cu macu mizaw pa cu an zei? Mizaw pa khan zei? A hnalung an thlen. Zei in dah a hnalung an thlen? Vok hnalung in an thlen nain a donghnak ahcun a awng min lo vok hnalung le minung hnalung cu a rianṭuan ning kha tai vei khat lo i si lai cu ti. Mah tikah vok hnalung kha minung hnalung ah bunh khawh a si lo. Nain minung le minung tu kha cu i thlen khawh ka si. I Lungthlen timi sullam cu na thinlung kha lungthlen timi sullam cu na thinlung kha na ṭaang kha zoh hih lungthlen timi cu na ṭaang kha ka ah lai okay ka lak lai i zeidah ka bunh lai thinlung dang kha ka zei lai ka bunh siah cun mah kha zei kan ti lung zei lungthlen asinain aho lung cu dah kan va lak lai kan thlen lai tiah cun ho lung dah kan lak lai amah lung kan lak lai ma kan bunh lai a ṭhu lai ma amah lung kan lak lai kan kan bunh lai a ṭhu lai ma ṭhu hlah a ruang cu hika ummi minung fale vialte hi thinlung ruahnak ṭhalo ngeimi lawngte kan si caah na thinlung zong ka pe law ai khat ka thinlung zong kan pek lai zei ai khat thlen a tlakmi thinlung cu ho thinlung lawng dah si tiah cun ho thinlung Jesuh thinlung lawng lawng kha kan lak i kan thinlung ah kan bunh tik lawnglawng ah khan mithar ah kan i cang kho. Amen. Cu cu operation tuahnak cu khoika dah si tiah cun sizung ah si loin cross ah na kal lai. Theithiam ma? Jesuh Khrih kan ca thihnak cross ah khan na kal lai. Cross ah khan thlarau nih operation an tuah hau. Na chung khan hlai lai. Cross ah khan na zeitak dah hau dah cun na thi lai. Cross ah khan na thih tak hau. Cu cross in na thih dih hnu ah khan a nungmi Jesuh Khrih thinlung thlarau nih na thinlung ah hmunhma a lak tikah na thinlung khai zei lai? Na thinlung kha ai thleng lai. Cu tik lawnglawng ah kut le ke le mit le hnar na ngeih buin mi zeidah nai can lai? Mithar ah nai cang lai. Cu hnu ahcun khoika dah na kai lai? Ṭih a nung tukmi hmun in khoika dah na kal lai? Van ah na kal lai ti hi tuchun ah hrawmh kan duhmi hna si. Hi tuchun ah chim ka vun duhmi cu hi van kong kha si minute pakua hra tein ka vun hman lai. Hell kong hi zeitluk hmanh in kan chim zongah minung nih kan hrilhfiah kho lo. A ruang cu a fak tuk, holh nih a zo lo. Hell kong in na chim lengmang lai i na chim lengmang zongah a ton i a fah zia kha minung nih hlanh khawh, chim khawh si lo. Pakhat te ka vun chim si ahcun kei cu sibawi ka si lo. Okay? Zeidah ka si lo? Sibawi ka si lo. Nan ka zum ma? Okay. Sibawi ka si. I'm not a doctor, okay? Sibawi ka si lo. I asinain sibawi ka si lo nain sibawi nih si an cawn ning tampi ka theih. Okay? Na ka theih te cun ca ka relnak in ka theih, an chimnak in ka theih. Cu ka theihmi cu vun in hrilhfiah kan duh hna i pakhat te hell kong cawnpiaknak ah. A ruang cu Kalaram i pastor ka ṭuan lio ah hin kan pi kan pinu a kan hruaitu kan pinu i a fapa hi fapa pahnih a ngei i fapa pakhat a ngeihmi hi ramdang a kal kar ah hri nai awk i thi. I a fapa hniang kha Pathian nih thluachuah pek i ca cawng i cathiam ai cang i sibawi si. Sibawi si cu sibawi a kaimi pa nih miruak an ah ning le miruak an hman ning kong kha a chim. Zeitindah operation in an cawn tiah ka ti. Sizung ah hin e ti ruak um e ti. Mithi accident in maw pakhat khat i a thimi ruak kha khi yutengki bantuk pi khin sihang um ti. Khi yutengki tanki nganpi khi um i cu tanki ngan khi hlawngkan bantuk chungah khan khi sihang si an chiahmi khi um i mah cucu tanki chungah cun miruak kha khi accident a tongmi ruak vuitu a ngei lomi an ra hlam lomi nu si zong a pa zong kha a taklawng kha a thil khan phoih dih ma kha ruakpi kha thir a zummi khi um ti khi ti ti facang facang tun an cawi ti an bah bantuk khin makhan ruak kha hitin an vun ti hna i minung hi kan cuar hi fek fek tuk cu hi hi kan cuar hin mu hi mi a fek tuk fawi te bai khan tlek kho lo ma ka tin an vun bah hna an vun dawh hna hi tanki chungah hin an thlak hna ti an thlak hna i dat khi zei zei kan ti lai chemical hang dat an phio mi hang a si tikah mah ruak kha zarh khat chia zong a thu lo thla khat chia zong a thu lo kum khat chia zong a thu lo ma khan mah chungah khan ruak kha nu he pa he kan ciah hna ti an ciah hna ti mah tikah tahchunhnak ah mitkong cawn an duh a si si ahcun mah kha miruakpi kha cet hangpi chung khan an vun lak i an vun chuah i mah cun cabuai cungah taklawngpi khan an chia i a mitcawn kha ai he khoih nam khan ah tahchunhnak ah van chim ko ning law nu i an ṭang kong cawn an duh siah cun nu khan vun lak i a hnuk kha nam har te bak khan sik vun ah khin um te kha keu zoh dih kha si. Tahchunhnak ah pa nih a pheitit kong an cawn cun a pheitit pi kha an vun thenh vun thenh nam har bak khan sik ten vun ah i macun macun an tuah lai. Operation tuah tikah hi a himmi pi kha hitin a vun ah lai i a cuar si lai, a changtu ah a thau um lai, a changtu ah a hakmi a nang um lai, a changtu ah ril le vei vialte kha mah kha miruak an chiahmi kha kan chuah i an chuah i cu can le operation kan cawng tiah a ti. I anih nih cun makha ciama issue dong kha chim nain kei ka thinlung chungah chuakmi cu hell kha ka thinlung chungah chuakmi si. Ninah zumh lo bu na thi si ahcun hell mei ah na tla lai i hell mei chungah khan saupi na um lai. Jesuh rung ṭum ṭhan tikah hell khan na tho ṭhan lai. Khoika dah an in thlak lai ti cun mei tili ah an in thlak lai. Hell lawng hin a dong lo. Hell dih hnu ah zeidah tang rih? Mei tili kha a dong tiang na umnak hnga ding si. Hell hi cu limited time a si. Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan tiang kum thongkhat uknak a dih tiang kha hell an um lai. Kum thongkhat a dih cun zeidam ṭhan lai? Hell chung kan khoika dah na chuah lai? An in chuah lai khoika? Mei tili ah thlak na si. Mei tili timi sullam cu ti nan i lio bal ma? Ti nan i lio. Ti nan i lio tikah diving vur te na thut tikah khin hika na awng ti a luh lonak na zeital um ma na tak chungah khin um ma? Hika tiang zong lut dih ti, hika tiang zong lut dih ti kha ti. Cu bantuk cun meitili timi sullam cu zum lotu kha meitili chungah an vun paih te hna tikah an na hnar tahchunhnak ah tuan inn nih mei in kangh sual i mei nih in kangh sual selaw na hnar chungah mei a lut le ma a lut le ma lut hlah. Na thih zongah hika hrawng mei nih an tawng lai ma tawng hlah. Tahchunhnak ah na zak tang te hna kha mei nih a kangh lem lai ma kangh lem hlah. Na zak tang te hna mei phan lai lo, ka zong mei phan lai lo, ka zong mei phan lai lo, ka zong khi mei phan theng lai lo nain na zei ṭhiamṭhiam lai a leng an kanghnak khan na thi ko lai. A ruang cu makha a linmi kha na caah thihnak tiang a phaktertu a za. Sihmanhsehlaw meitili chung i an in paih te tikah cun na awng kip kha mei a lut dih lai tinak khi si. Mei kha duhdim taktak in na awng keke vialte kha mei a tin lonak na zak tang tiang khan mei lin nih khan na zeizong vialte kha mei lin a khansa dih lai tinak ca Bible nih zeiti meitili ti a tinak si. A fiang ma? Cucaah cun meitili hell le meitili chungin kan luat khawhnak hnga ding caah kan zeidah kan i thlen hau? Kan lung kan i zei hau? Kan lung kan i thlen hrimhrim a hau. Na sual kha nai ngaichih bak a hau. Na kuak zuknak kha na kaltak nai ngaichih bak a hau. Cu lungthlen na si khawhnak hnga ding caah cross ah na kal lai i nihin ah operation na nu le nan pa lung ai thlengmi tampi an um. Na lung ai thlengmi cohkat ai thlengmi tampi an um. An lung an i thlen tikah khoika dah an kal? Khoika dah an kal? An lung an i thlen tikah, an takpum lung an thlen tikah khoidah kal si? Sizung ah kal si. Zeidah an ah hna? Nam in ah hna in lung an thlen hna. Sihmanhsehlaw kannih thlarau lei lungthlen cu sizung ah kal awk si ma? Khoika dah kan kal lai? Khoi kan kal lai? Cross ah kan kal lai i Thlarau nih operation an tuah i na thinlung vialte kha a thleh a bo i cross ah na thih hnu lawnglawng ah Bawipa nih a thin le lung kha an pek i thinlung thlennak taktak na ngei kho lai ti kha tuchun ah chim ka duhmi a si. Cu a thinlung ai thleng i mi piangtharmi cu hell ah kal deuh khoika dah kan kal lai? Van ah kan kal lai. Bible ah hin van timi hi Bible nih van a timi cu atu i Mirang holh i sky kan timi khi si. Sinain Pathian he umnak cu Bible nih zei a ti ti paradis tiah a ti. Vun ka zul ta hmanh u. Paradis. Jesuh nih vailam thing cung a thih lio ah khan a pawngkam ah khan mi zeidah an tar chih hna? Misual an tar chih hna i misual pa pakhat nih khan Bawipa kei cu ka sual tuk i misual tuk ka si nain na pennak he na rak rat te tikah khan na ka cingkeng kho ve hnga maw tiah a ti. Amen. Ma cu tiang thlacam cu na thiam ve ma nang. Bawipa, Bawipa keimah bantuk misual hi na ka cingkeng kho ve hnga maw tiah thla na cam a si siah cun Bawipa nih an zei lai? Bawipa nih an zei lai? An cinken lai. I cu mifir pa nih cun vailam thing cung i mi an thah hna tikah hin taklawng in thlai si. Fiang ko lo mei? Hlan lio mi an thahmi paohpaoh hi an thil vialte phoih si taklawng lawng te nain Jesuh cross in thlai lio na hmuh tikah zeidah an venhter? A tai zawn te kha zeidah an venhter? Thilrang te an venhter. Khakha cu suai awkah a zohchia an ti caah thilrang an venhter mi si. Cross in thahmi hna hi zeitik hmanh ah thil hruk si lo. Taklawng lawng zeiruang dah taklawng rak thlai hna tu an ningzak seh an mualpho cikcek seh thil i hruk bu meithal kah te hna cu a nep tuk khi a ding tuk cun thil puan he thah te hna cu a foi tuk khi in awk ah khan a tuar zia kha a zaang tuk a fak tuk mi cu zei tak Taksa nih a fah pinah khan thinlung vialte kha zei dih ningzah vialte kha a fak bik thihnak. Cucaah Baibal nih Jesuh nih a tuarmi thihnak cu zei thihnak dah si ti a fak bik thihnak chiatserhnak thihnak a tuar tinak kha si. I taklawng khan an thlai an pathum tein ningzak taktak khan an um. Thir an khenh hna, an chung an linh ning le an rawl a ṭam lai ning cu khuaruahhar a si. An thih lai te ah khan mifir pa pakhat nih khan Jesuh kha a hei mer i, Bawipa, keimah bantuk misual mi hi van kai khawh si ve hnga maw? tiah a hal. Amen. Keimah bantuk hi Bawipa na ka cingkeng kho ve maw? Na thluak chungah hin ka min ṭialnak hmunhma a lawng ti maw? tiah a hal. Thlacam a thiam taktak. Kannih cu thla kan cam tikah van le vawlei zeizong vialte ser i cu vialte a sermi cungah nawl a ngeitu fapa ngeihchun a kan pe ni thumnak ah a thawhter ṭhan i mithi hna cungah nawl ngeitu mah ah khan Pathian min kan au rih lo. Theithiam ma? Kha vialte khan zeidah kan chim? Pathian kong kha kan va chim i a donghnak khan Pathian khi kan va auh. Cucaah mifir pa cu thlacam a thiam tuk i zeitin dah ti te cun Bawipa, Bawipa, na pennak hin na rak rat tikah hin kanmah bantuk lusu, lainawng, miṭhalo, sualnak vialte a khatmi pawl hi na pennak chungah luh khawh a si ve maw? Na thinlung chungah keimah bantuk misual min ṭialnak dingah hin hmunhma um ti maw? tiah a hal. Jesuh kha ai lawm tuk i a hei mer i nihin ah keimah he khoi ah paradis ah kan kai ṭi lai. Kan i zei lai ti? Paradis ah kan um lai i kan i din lai ee ti. Amen. Mah misual pa kha misual pa kha a sual bak mi si. Zei bantuk sualnak minung i tuah khawhmi sualnak vialte a tlin dih cikcek i tedan an pek i tedan an pekmi lak hmanh ah hin cross cung thihnak a fak bik cem tedan pekmi pa rak si. Cucaah a sual taktakmi a si nain cu a sual taktakmi pa aw cu Jesuh caah a thlum bik aw a si. Amen. Amen. Tuchun ah hin a aw ṭhami nan um lai. Aw ṭhami nan um lai. Hla nan sang tikah khin a ngaitu hmanh khi kan mit kan i chih ni kan thlarau khi cungah a kan kaipi ti aw ṭhami nih hi lei ram mi kan aya a hmaan deuh hoi lo a hi lei ram mi kan si lo ti khualtlawng kan lio mi kan si an van an van solo thiam an van sang kan thlarau kha a kan zei dih a kan zei dih van ah khan kan kai e khin a kan zuanpi dih hla aw ṭha le hla ṭha cu nun ei ngaingai a ṭha kan hna a thlum bak in thlum asinain kha solo sakmi nak a thlum deuhmi cu misual nu misual pa nih Bawipa ka sual tuk i ka sual na ka ngaithiam kho maw Bawipa ka ngaithiam nangmah cinken ka duh ve na thinlung chungah ka min ka ṭial ve law rak ka philh hlah tiah na nawl a si siah cun Cu na nawlnak aw, na sual nei ngaichih bu na kirnak aw cu Pathian caah solo saknak in a zei deuh? A thlum deuhmi aw si. Amen. Kan hnu nan kan zulh ta lai. Pathian hna ah a thlum bikmi aw cu ai ngaichihmi nu le ai ngaichihmi pa thlacamnak hi a si. Amen. Hey, hello. Kan dih deng aw. I mah cun ni na solo na thiam men lai lo, na aw ṭha men lai lo, sinain Bawipa nih na aw theih duh ve. Zei aw kha dah theih duh? Solo sak ma? Si hlah. Bawipa nih na sinin aw theih a duhmi cu ka pa misual ka si. Keimah tein kai thenh kho lo. Ka kut ka tan zongah miding ah kai cang kho lo. Ka mit hi hei khoih hmanh ning law miding ah kai cang kho lo. Ka ke hi sualnak tuahnak ah ka hman tawnmi ka ke hi hei tan hmanh ning law Bawipa keimah tein miding ah kai cang kho lo. Cucaah na dinnak ka duh i nangmah cinkenmi na fanu na fapa si ka duh ve ko ka sualnak vialte ka ngaithiam. Ka pa hell chungin na ka khamh i cu na ka khamhnak cu ka coter ve tiah thla na cam si ahcun Bawipa nih an zei lai? Bawipa nih an zei lai? A fanu le fapa an cohlan lai. Na sualnak vialte kha an ngaihthiam dih lai. Zeitik hmanh i na thih te tikah no i na thih zongah upa na thih zongah zeitik paoh na thih zongah khoika dah na kal lai? Amah he zungzal kan um ti lai. Amen. Amen. Kha zungzal nunnak na ngeih a si ahcun na nun ah hin hnangamnak le diriamhnak in na khat zungzal lai ti hi tuchun ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. Hi vancung khua kan timi hi Pathian umnak, i dinhnak, mitthli tlak um ti lonak, rawlṭam ti hal um ti lonak, kut a ngei lomi zong kut an ngeih dihnak, mit a ngei lomi zong mit an ngeih te lainak hmun hmun nuam a si. Cucu Pa nih a kan timhtuahpiakmi a si. Jesuh nih a kal lai ah a zultu pawl bia cahmi hna cu nan lungre thei hlah u ti. Okay? Zei zeiti? Nan lungre thei hlah u. Zeicahtiah cun ka kal lai i I will prepare a mansion for you. Siangpahrang inn bantuk a simi hmun kha keimah nih kan timhtuahpiak hna lai, ka ra lai, kan lak ṭhan hna lai ti. Amen. Nihin vawlei ah hin kan mui zong hawi a bangh deuh lo zong a poi lo. Amen. Ca kan va thiam tuk lo zongah Bawipa kan theih ahcun sullam ngei ṭhiamṭhiam ko. Amen. Cun kan umnak inn le lo le kan eimi ti le rawl kha hawi bantuk i kan ei kan din khawh lo zongah zeihmanh a poinak um lo. Atu kan atu vawlei kan tlon lenmi hi cu kan zei lam dah si ti cun kan khual tlawnnak lam menmen si. A rauh hlan ah Pathian sin kal ding lawng te kan si. Amen. Asiahcun na thih te tikah nang Pathian sin ah na kal lai maw? Khuachia umnak hmun ah na kal lai ti hi atu te bak hin na zeidah hau na fian a hau ti hi tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thaizing i thaizing i zoh ka duh te hnga dingmi cu Jesuh nih cross cung i a thih tikah zeidah a kan tuahpiakmi si? What did Jesus what did Jesus do for us? Okay? Okay? Jesuh nih kan ca a tuahmi thil hi zeidah an si ti kha thaizing ah kan zoh ṭhan te hna lai.